Assalamu alaikum dostlar. Sportmaster kanalına hoş geldin. Menin atım Nurfat. Bugünkü videoda men sizlerge iş ketiru jattuğuların körsütetin bolamın. Yani işinizde maydı tez arada ketiretin jattuğuları da üy jadayında jasap körsütetin bolamın. Bul jattuğuları da kız balara da, ol balara da jasap boladı. Yani kız bala jassa da əsir etetin jattuğuları. Yani siz bul jattuğuları üy jadayında qaydalap işinizde maydan tez arada kutula alatın bolasıdır. 2 аптаның ішінде ісіңіздегі артық майдан құтыла алатын боласыздар. Бұл жаттықтарды уақытқа немесе таймерге жасамайтын боламыз. Бұл жаттықтарды мен сіздерге үйде бөлек-бөлек әр жаттығуды бөлек-бөлек анық техникасымен көрсететін боламын. Бүгін сол жаттықтарды мен сіздерге үй жағдайында жасап көрсететін боламын. Тек қана сіздер мені қолдап, каналыма тіркеліп, лайк басып, осы жаттықтарды қайталап, өзіңіздің пайдаңызға асырып, және де достарыңызға таратып кетсеңіздер болды. Достар, мен YouTube каналымда видео шықпай кетті. O belgili sebeplerge balanstı. Endi men videonu aptasından bir ret nemese iki ret çıkaruğa tırsatın bolamın. Sol üçin meni qoldap, kanalıma tirkelip, like basıp, osı videonu dostlarınıza taratıp ketiñizder. Kanalımın ar qaray damuına ülös qosıp ketiñizder. Bul jattuğ mindetterdi qaytalaysın degen oydamın. Bul jattuğ öte paydalı, äserli jattuğlar. Al dostlar, biz videomuzdı bastaymız. Don't get caught in the mosh pit. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we some warriors, they ain't called gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Put on my strap, put on the beat, put on the map, put on my team. Take out every motherfucker in between, know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers on my hang, I'm by their chains for the fame. Never thought I would it, now I'm running this. You don't wanna follow me, I'm up to book in front of this. I ran in the jungle with the troops, trying to get it what it feels. Battling and I ain't never lose, we some motherfucking warriors. Достар, біздің видеомыз өз соңына жетті. Сіздерге бұл жаттықтарды толық анығымен бәрін көрсеттім деген ойдамын. Яғни бұл жаттықтарды мен өзім құрап шығардым. Үй жағдайында бөлек-бөлек ішке, яғни іштің майын кетіруге арналған жаттығулар. Бұл жаттықтарды сіздер жасағанда ешқандай таймер қоспайсыздар, уақыт қоспайсыздар. Ешқандай уақыт қажет етпейді. Яғни видеодағыдай санда, видеодағыдай подходта жасасаңыз болды. Бұл жаттықтарды қайталап сіздер 2 аптаның ішінде салмақ тастай алатын боласыздар. Ішіңіздегі артық салмақтан, артық майдан тез арада құтыла алатын боласыздар.
Бул жаттарды мен көптүн сурабы боюнча чыгардым, яны мен Instagram желисинде, яны YouTube комментариясы, YouTube'тун видеонун астында комментарийларда көп деп сурактар коюлуп жатат. Калай иштеги майдан тез кутулууга болот деп мен силерге арнаган видео. Видео эгер унап атса, каналыма тиркелип, лайк басып, комментарий жазып колдоп кетиңиздер. Жана эле видеону өз достарыңызга таратып кетиңиздер. Оларга да пайдасын тийсин. Егер де келесі видеода тағы қандай тақырыпта видео шығарайын, оны астында комментарий жазып кетіңіздер. Сол комментарийді оқып, мен сіздердің сұрақтарыңызға жауап беріп, және сол видеоны шығаратын боламын. Және менің мына жақта Instagram мен VK парақшам бар, ояққа да тіркеліп кетіңіздер. Ояқта да сіздердің қойған сұрақтарыңызға мен толықтай жауап беріп өтетін боламын. Видеоны аса каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Келесі видеода кездескенше, амандықта жүздескенше, сау болыңыздар. Killing rappers on my hang, I'm by the chains for the fame. Never thought I would it, now I'm running. You don't wanna follow me, I'm on the